ละอ่อนบ่อทอง ไม่อาบน้ำมนต์ว่ะ ละอ่อนแต่ว่า นี่มันแบบว่าอยากขอยาทามันธรรมดา เอาไปนั่ง นั่งกันก่อน นั่งกันก่อน ก่อนจะนั่ง นั่งกันก่อน พิเศษเนาะ พิเศษ พิเศษไม่มีกัน ฮัลโหล เอาละ ขึ้นไปเลยครูบา ลูก บัดนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม Suriyo อันว่าพระสุริยะอาทิตย์เจ้า Atthaṅgamito ได้เสด็จกายเมืองเกต กันทนครเมืองแกน สี่ตำบลบ้านเรา ไปทางทิศตะวันตก ลับเหลี่ยมดอย ไปสี่ห้าม่อน Ratanapabbhatā ม่อนดอยแก้ว Suvaṇṇapabbhatā ม่อนดอยคำ Sudevapabbhatā ม่อนดอยสุเทพเจ้า ม่อนความร้อง พ่อขุนหลวงมาลังกะ ดอยอังเก กั้นระหว่างแม่แตงกับเมืองปาย เป็นเวลาค่ำมืด จะประกอบพิธีสมโภชพระพุทธปฏิมาประธานน้อยใหญ่ วัดชัยชุมพลบ้านโป่งหลวง น้าสมศักดิ์ หลานขิ้นของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ครูบาม่อนเจ้าน้อย ชัยวังโส ลั่นฆ้องชัยมังคละ เก้ากำเนิ่นนะจ๊ะ สักตีกองอุ้ยหลวงเก้ากำ นับไปโดยตีเลย ครับ เมื่อกี้มันมีข้างหลัง ข้างหลัง เมื่อกี้ท่านมหา เจ้าหน้าที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ จุดเทียนชนวนตั้งมั่น ไหว้สาในบารมีธรรม ท่านพระครูปิยะศิลทัศน์ มหาบัณฑิตปริญญาโท พระอุปัชฌาย์ป้าแดง เจ้าคณะตำบลอินทขิลเขต 2 เจ้าอาวาสวัดชัยชุมพล บ้านโป่งหลวง ศิษย์ยอดกตัญญูในพระเดชพระคุณหลวงปู่ ท่านพระครูชัยวงศ์วิวัฒน์ ครูบาม่อนเจ้าน้อย ชัยวังโส ประธานจัดงาน ได้ขึ้นจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ณ บัดนี้ ทุกท่านประนมมือ ท่านพระอาจารย์เกศ กันตสีโล ได้จุดเทียนเล่มที่ 1 บูชาพระธรรมแห่งพระพุทธเจ้า บูชาพระวินัยแห่งพระพุทธเจ้า ธูปสามดอก บูชาพระบริสุทธิคุณ พระปัญญาคุณ พระมหากรุณาธิคุณ แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใจดีคือพระพุทธ ใจบริสุทธิ์คือพระธรรม ใจงาม คือพระสงฆ์ พระพุทธช่วยนำ พระธรรมช่วยแต่ง พระสงฆ์ช่วยแจ้ง ตัวเราคือแหล่งทำแต่ความดี เจ้าหน้าที่วัฒนธรรมประเคนขันโทศิลป์ ทุกท่านประนมมือเงียบนะครับ บัดนี้เราจะไหว้ยังพระโบสถ์ พระบาท พระธาตุ พระธรรม พระบรมสารีริกธาตุ พระเกศาธาตุ พระทันตธาตุ พระทักขิณโมลีธาตุ พระอุรังคธาตุ พระอังคารธาตุ พระอัฐิธาตุ พระอรหันตธาตุ พุทธปิณฑ์ปาสารูปเจ้า องค์เก่า องค์ใหม่ องค์ใหญ่ องค์น้อย อันถาปนาตั้งไว้ บนวิหารหลวง โรงอุโบสถ พระธาตุเจ้าเจดีย์ กุฏิสงฆ์องค์หลวง องค์น้อย ศาลาบำเพ็ญบุญ ขตึกหอธรรม อันเป็นฐานนันทรวิเศษ ในข่วงแก้วอาราม วัดชัยชุมพล บ้านโป่งหลวง เขตเทศบาลเมืองเมืองแกลงพัฒนา ณ บัดนี้ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม ได้กล่าวกำปู๋จาไฟไหว้พระ ตามแบบเบ้าโบราณ ล้านนา เชียงใหม่ แม่ริม แม่แตง เมืองแกลง บ้านโป่งต้งปันแอก บ้านเรา ณ บัดนี้ Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. ตั้งใจสมาทานรับศีล เป็นวาระที่สอง ตอนเช้าเป็นวาระที่หนึ่ง เพื่อนำศีลมาประพฤติปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวัน ให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป Mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. tassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīle sugatiṃ yanti, sīle bhogasampadā, sīle nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. เจ้าหน้าที่เทียนชนวนมาอยู่ตรงกลางหน้าโบสถ์ จะได้จุดเทียนพระพุทธวิปัสสี ไหว้สาท่านพระอาจารย์เขต กตสิโน เจริญพรแก่ญาติโยมต่างประเทศ และในไทยด้วย นิมนต์ท่านพระครูได้เจริญพร จุดเทียนพระพุทธวิปัสสีเล่มหนึ่ง ไหว้สาพระอาจารย์เกตครับ ก็ขอโอกาสเมตตาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ บัดนี้จะได้ประกอบพิธีเป็นมงคล ได้จุดเทียนวิปัสสีก่อนนะพ่อครูเนาะ ครับ เริ่มตรงกลาง เริ่มตรงกลางก่อน ก็ขอเรียนเชิญเจริญพร คุณโยมชิตนวัฒน์ นวัฒน์ชัยนันท์ เป็นท่านแรก เป็นปฐมฤกษ์ คนที่นวัดไปก่อน นี่เป็นโยมอุปถัมภ์ คนศิษย์ก้นกุฏิ ก็เจริญรุ่งเรืองตลอด ท่านเป็นรัตนมหาอุบาสก ตรงกลางครับ เล่มกลาง เล่มกลาง เล่มตรงกลางเนี่ย อธิษฐาน อธิษฐาน ทำบุญต้องอธิษฐาน ทำทานต้องตั้งใจ ร้อยล้าน พันล้าน หมื่นล้าน แสนล้าน โชคดีตลอดกาล สาธุ ส่งเทียนให้เจ้าหน้าที่กราบสวยๆ หนึ่งครั้ง แล้วก็ลงมานั่ง ต่อไปมหามงคลซ้าย ซ้ายมือของพวกเรา แต่เป็นพระหัตถ์ขวาพระพุทธเจ้า บูชาพระคุณแม่ 12 เล่มใต้เนอะ เล่มใต้ สำหรับ ครับ สำหรับเล่มเทียนมงคลซ้ายก็ขอเรียนเชิญเจริญพร คุณโยมลุงชัยขึ้นมาข้างบนก่อนนะ คุณโยมลุงชัย คุณลุงชัย จะได้จุดบูชาพระคุณแม่ 12 เล่มทางทิศใต้ อธิษฐาน ร้อยล้าน พันล้าน หมื่นล้าน แสนล้าน โชคดีตลอดไป สาธุ ส่งเทียนให้เจ้าหน้าที่กราบสวยๆ หนึ่งครั้ง ลงมาเลยครับ ต่อไป ต่อไปจะจุดเทียนมหามงคลขวา ขวามือของพระพุทธเจ้า เป็นการบูชาพระคุณพ่อ 21 พระคุณพ่อ ไหว้สาพระอาจารย์ครับผม ขอเรียนเชิญคุณโยมชัย คุณโยมชัยเมตตาติดจุดให้พระอาจารย์ด้วย คุณชัยขึ้นไป สำหรับด้านล่างเราต้อง ผู้หญิงเราก็ต้องอยู่ด้านล่าง ขึ้นข้างบนตรงนี้ยังไม่ได้นะ สาธุ หมื่นล้านแสนล้าน กราบสวยๆ หนึ่งครั้ง เจ้าหน้าที่ลงมาที่หน้าเชิงบันได จะได้จุดเทียนมหามงคลเก้าเล่ม เก้าท่าน ปฐมะเล่มหนึ่ง ทุติยะเล่มสอง ตติยะเล่มสาม จตุเล่มสี่ ปัญจะเล่มห้า ฉกะเล่มหก สัตตะเล่มเจ็ด อัฏฐะเล่มแปด นวะเล่มเก้า ไหว้สาท่านพระอาจารย์เจริญพรแก่โยมเลยนะครับ ก็เบื้องต้นก็ขอเรียนเชิญเจริญพรคุณโยมจัสมลี เป็นปฐมเบื้องต้น ได้จุดเทียนนวโลกุตตระเล่มที่หนึ่ง เล่มที่หนึ่ง สาธุ เล่มที่สอง ขอเรียนเชิญพี่สรสิทธิ์ งามมาลัยรัตน์นะ เป็นอันที่สอง สาธุ ส่งเทียนให้เจ้าหน้าที่ยกมือไหว้หนึ่งครั้ง เล่มที่สาม สาธุ พี่คุณกนิษฐ์เมตตา เล่มที่สาม ไล่ลำดับไปก่อน เล่มที่สี่ เรียนเชิญเจริญพร คุณโยมติ๋มประจิตเมตตา เรามีรุ่นชื่อเลย เล่มที่ห้า คุณโยม เล่มที่สี่ครับ เล่มที่สี่ก่อน ต่อไปก็คุณโยมกำแก้วตามมาเลยนะ แล้วก็แฟนของคุณโยมรุ่งชัย พระอาจารย์ลืมชื่อ และโยมแม่ โยมแม่เรียนเชิญด้วย ที่อยู่ใกล้ๆ กับพี่กนิษฐ์ โยมแม่เรียนเชิญด้วย เล่มที่ห้า ปัญจะ ปัญจะแปลว่าห้า ฉกะแปลว่าหก สัตตะแปลว่าเจ็ด aṭṭha แปลว่าแปด nava แปลว่าเก้า เก้าเล่ม เก้าคน จะได้ก้าวหน้าในพระพุทธศาสนาต่อไป เมตตา พยมรวิทัศน์ และพยมกฤษดา ขอโทษพระอาจารย์ จะเอาเป็นปิดท้ายมงคลให้เนาะ อีกสองท่านนะ สองท่านเป็นมงคล อันนี้เป็นศิษย์เอกหลวงปู่เหมือนกันทั้งสองท่าน ได้ตั้งโรงทานใหญ่ด้านนอกวัดเนาะ พรุ่งนี้พวกเราไปชิมได้หลายอย่าง เป็นกุศลด้วยกันนะ ต่อไปก็ เล่มที่เก้า คุณโยมกฤษดาเป็นคนปิดท้าย ต่อไปจะจุดเทียนธาตุทั้งสี่ ตรงมุมโบสถ์ ปฐวีธาตุดิน นุ่มมาใต้สุดก่อน อาโปธาตุน้ำ เตโชธาตุไฟ วาโยธาตุลม ดินน้ำไฟลม ไหว้สาพระจันทร์เกศ เล่นเชิญ เจริญพร โยม พี่สาวโยมจัสมอน หนึ่งเล่ม ตัวแทนแม่พรมาไหม แม่พรคนอ้อนะ เดี๋ยวเป็นเล่มที่สาม เล่มที่สอง เป็นเชิญจุมน้อง เจริญพร ได้อธิษฐานจิตเนาะ นี่ก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาจากสิงคโปร์นะ ได้ เล่มที่สาม ตัวแทนของแม่พร บูชาธาตุไฟเตโช เชิญคุณป้า ไม่ต้องขึ้นโบสถ์เพราะเป็นผู้หญิง เอาข้างนอกพอ เล่มที่สุดท้ายเล่มสี่ เล่มสี่ ขอตัวแทน วาโย ขอธาตุลม ท่านผู้นำที่วัดชมเกสร เป็นตัวแทนพี่น้องศรัทธาบ้านเฮาเนาะ พระอาจารย์มองไม่เห็นหรือว่าไม่รู้จักก็ขออภัย ก็มองๆ อยู่นะ ได้เป็นกุศลก็ถือว่าอยู่ในปริมณฑลเป็นมงคลด้วยกันทั้งหมดเนาะ ต่อไปจะจุดเทียนห้าโกฏา เล่มที่หนึ่ง บูชาคุณพระพุทธเจ้า กกุสันธะ มีรอยพระพุทธบาทยาว 12 ศอกครึ่ง ก็ เราก็เดินออกมาก่อน เดี๋ยวว่าเสียก่อน เล่มที่สอง บูชาพระสัทธรรมพระพุทธเจ้า 38 บูชาคุณพระพุทธเจ้ากกุสันธะ รอยเท้ายาว 9 ศอกครึ่ง เล่มที่สาม บูชาคุณพระอริยสังฆเจ้าจนถึงสมมุติสงฆ์ มีพระอัญญาโกณฑัญญะ ถึงพระเจ้าพระสงฆ์อันมีหลวงปู่น้อย เป็นต้นเป็นประธาน คุณ 14 เล่มที่สี่ บูชาสมถวิปัสสนากรรมฐาน เป็นดวงญาณอันวิเศษ นำสัตว์ไปเกิดในเมืองพระนิพพาน คือดับเย็น เท่ารอยพระพุทธบาทพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน สมณโคดม รอยพระบาทยาว 5 ศอกครึ่ง เล่มสุดท้าย บูชาพระคุณของครูบาอาจารย์ ได้อบรมพร่ำสอนศีลธรรมกรรมฐาน อันมีพระมหากัสสปะเป็นต้น เท่าการบูชาพระศรีอารย์ พระศรีอริยเมตไตรยจะมาปรากฏในภายภาคหน้า รอยเท้าพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ ยาว 3 ศอกครึ่ง ไหว้สาพระอาจารย์เกศ เจริญพรหนึ่งท่าน มาจุดทั้งห้าเล่ม ณ บัดนี้เจ้า ก็ขอเมตตาป้อหนานนะ คุณเลิศนะ ข่าวสวย ปอจารย์วัดบ้านเฮาเน่ ได้จุดมาด้วยกัน ป้อตันมาเต็มไหม ป้อตันมากำด้วยกัน ป้อตัน อันนี้ผู้นำชุมชน ป้อแก่วัดเฮาเต็ม ป้อน้อย ป้อแก่วัดโดนของคนเล่น คนเล่น คนเล่น ห้าคนเลย บ้านโป่งหลวง ห้าคนเลย บ้าง เอาลูกมาแต่งกัน คนเล่มเลย เอาคนเล่มเลย จุดคนเล่มเลย เอาคนเล่ม คนเล่ม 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 เราเป็นนักที่ เป็นตัวแทน มันต้องถอดเกิบ มันต้องถอด น้าทองมาเลย เอาเลย พระอาจารย์ถามเลย สาธุ มือปนาน เริ่มถาม ไปนั่งที่เลย สาธุ คนเล่ม คนเล่ม ไปนั่งที่ สาธุ ไปนั่งที่เลย สาธุ อีพ่อคนที่สี่ อีพ่อเล่ม เล่มหน้านี้เอาไป สาธุ นี่คือคนเฒ่าบ้านโป่งเรา ไปนั่งที่เดิม ในนามของพระสงฆ์ ไหว้สา พระอธิการเกษม พระอธิการสุขเกษม ฐานวุฑโฒ หรือท่านครูบาเจมส์ เจ้าอาวาสวัดชัยบุญเรือง บ้านเป้าหลวง ศิษย์ยอดกตัญญูของท่านพระครูปิยะศิลทัศน์ ในนามคณะสงฆ์ ในโอกาสขันห้าขันหลวง ณ บัดนี้เจ้า พวกเราประนมมือเงียบนะครับ Sannisinno varabodhimūle māraṃ sasenaṃ mahantiṃ vijayo sambodhimāgañci anantañāṇo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ taṃ paṇamāmi dhammaṃ taṃ paṇamāmi saṅghaṃ taṃ paṇamāmi mahācetiyaṃ taṃ paṇamāmi mahābodhirukkhaṃ. Sādhu sādhu okāsa. ข้าแต่สัพพัญญูพระพุทธเจ้า เลิศดวงดี สมภารมีสร้างไว้แล้วในอดีตา ได้เสด็จจากเมืองแก้วตุสิตา เอากำเนิดในท้องแม่ ชื่อว่าสลีมหามายา นานได้ 10 เดือนเป็นพราแล้ว ตนแก้วก็ได้เสด็จ ออกจากครรภ์มารดา เตียวไต่ได้เจ็ดปางยัง ยามนั้นก็มีดอกบัวสะลาง มารองรับเอาเจ้าคิงเรา ก็จากซึ่งแม่แห่งตนปรากฏมา ในภาวะชาตินี้จักได้เป็นพระแท้แลโผดโลกา ธรรมนั้นพระมารดาจึงได้เสด็จขึ้นสู่ยัง ที่อยู่เวียงชัยได้ 7 วัน แม่เจ้าก็เสด็จขันธาไปเกิดจักฟ้าเลิศตาวติงสา พระก็พิจารณาความรู้ว่าคนมวลหมู่ในโลกสงสาร ย่อมปะปนด้วยอันเกิดแก่เจ็บตาย เจ้าก็คะนิงหมายใคร่ไปบวชเพื่อว่าจะได้หลุดพ้นจากทุกข์โทษ ในภาวะสงสารก็ปฏิสันถารซึ่งสันธาอามาตย์ เมื่อได้รู้สัญญากับรุ่งเจ้ามา เจ้าก็เสด็จขี่ม้ากันทกาไปสู่ยังที่อยู่แม่น้ำอโนมาลที เจ้าก็เอาดาบแก้วมาตัดเกศา ถือบวชแล้ว ก็ลวดบำเพ็ญธรรมไปใจใจ นับอันได้ 6 พรรษาเป็นเมินนานขนาด จึงได้ชนะมารลวดถนัดพญาสัพพัญญู pūjāpatena. องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็นิพพานไปแล้ว ยังไว้ศาสนาและคำสอน ส่วนผู้ข้าตังหลาย ยอมมือพนมก่อนกราบไหว้ แต่พระบาทไว้ประดานาทีคาถา ณ บัดนี้ยามนี้ก็หากว่าเป็นวันดี Sirisubhamaṅgalā อันผาเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตังหลาย อันว่าสมณศรัทธาและมูลศรัทธา ผู้ข้าตังหลายจะกระทำมังคลกรรมอบรมสมโภชเสกสมยอมยกยกยอ ยังองค์พระปิมปาสาลูกเจ้าแห่งพระสากยมุนีผู้ข้าตังหลาย ตังภายในและภายนอก ภายในไปมีทั้งพระครูปิยศีลทัศน์ พระอาจารย์เกศ กันตสีโล เจ้าอารามอธิปติ เจ้าอธิการสมภารแห่งวัดบ้านโป่งหลวงฐานัน ตราวิเศษตันติมีภายนอกไปมีคณะศรัทธาคุโรอุปัฏฐากสติปันตันเขา จุหนุ่มเฒ่าใหญ่น้อยและชายหญิง ก็ได้ปากันตกแต่งพร้อม น้อมนำมายังธูปะบุปผาราชาดงดอกตังข้าวตอกดอกไม้และนำเตียนมาวางเว้นไว้เหนือขันปันเป็นห้าโกฏาปัทมวิภาค เบื้องต้นหัวที่ขอสุมาและถวายปูจาเถิงองค์สรีสัมมาสัมพุทธเจ้า ตนเป็นโคตรเก๊าแห่งองค์การ ทุติยวันโกฏาทวนสองขอสุมา ถวายปูจาเถิงแก่พระนวโลกุตตรธรรมเจ้าเก้าประการ 10 กับตังพระปริยัติธรรม อันประกอบด้วยสวากขาตาธิคุณโณ อันล้ำเลิศประเสริฐยิ่งสิ่งใดนา ตติยโกฏาวิภาค อันถ้วนสามขอสุมา และขอถวายปูจาเถิงพระอริยสังฆเจ้า และแต่พระมหาอัญญาโกณฑัญญาธนะเถิงนาฏระหิ โสโหติสังฆาในทีฆากา ณ บัดนี้หมายมีหลวงปู่ครูบาหม่อนเจ้าน้อย จยวังโส และอดีตอดีตเจ้าอาวาสแห่งวัดบ้านโป่งหลวงนี้ จุตนจุวรองค์องค์แท้นิลีจตุทา โกฏาวิภาคอันถ้วนสี่ขอสุมาและขอถวายปูจา เถิงพระกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานเจ้าดวงประเสริฐ ปัญจมโกฏาวิภาคอันถ้วนห้า ขอสุมาและถวายปูจาเถิงอาจารย์เจ้า ตังหลายครูเก๊าครูปายครูต๋ายและครูยังอาจาริยะอาจาริยังเจ้าตังหลายต๋นอันได้สั่งสอนอักขระ พยัญชนะ พระอภิธรรมปิฎกะตังสาม พระปริยัติธรรมกรรมฐานตังมวล จุตนจุปัตตะองค์องค์ว่าสติแต่ปีนี้บ่เต้าแต่นาน ขอถวายปูจาเถิงแก่พระมหาเจติยธาตุ ตังพระโบสถ์พระบาทพระมหาโพธิรุกขเจ้าจุติอัฏฐปนา ตั้งไว้ในแห่งห้องจมพูทวีปลังกาทวี วีปจั๊นฟ้า ตาวติงสาบ่เสีย เหตุนั้นไอ้เหตุนี้นา ผู้ข้าตังหลายขออาราธนาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป๋นเก๊าเป๋นประธาน ขอจงมีธรรมะเมตตากุณา ไหว้หน้าปฏิฆาหาร รับเอายังปฐมมิสปูจาตังหลายมวลฝูงนี้แล้ว แม่นว่าสมณศรัทธา และมูลศรัทธาได้ประมาณอังคารวะ โดยกายวจีมโนทวารในอริยา ปาทะตังสี่ ฮู้แจ้งถี่กระทำบ่ชอบ ผิดจากข้อประเวณี แม่นว่ามีในอเนกาชาติสังสารชาติ ได้ประมาทแล้วบ่ได้สมมา ดังอั้นก็ดี ขอองค์สรีสัมมาสัมพุทธเจ้า เป๋นเก๊าเป๋นประธาน ขอจงมีธรรมะเมตตา ผายผลนาลดโทษ ขอหื้อหายก๋ายเป๋นอโหสิกรรม ขออย่าหื้อได้เป๋นนิวรณธรรม กรรมอันจะเป๋นบาป อันจะกำราบห้ามหักตัดเสียยังมรรคา คือหนตางอันจะไปสู่แห่งห้องเนรปาน เสียแก่สมณศรัทธา และมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลาย บัดนี้ผู้ข้าตังหลาย จักกระทำมังคลกรรมอันผาเสริฐ จักได้พุทธาภิเษกหื้อได้เกิดเตจะฤทธิสรีอานุภาพวุฒิจำเริญ แก่องค์พระพุทธรูปเจ้าอันตั้งอยู่บนฐาน ขออาราธนาอัญเจิญดวงญาณตังมวล อันพระสัพพัญญูพระพุทธเจ้า ได้บำเพ็ญบารมี 30 ตันเสี้ยงสี่อสงไขยปายแสนมหากัป จึงได้ถละผญาสัพพัญญู เป๋นพระแล้วบัญญัติอันว่าผู้ข้าตังหลายนะมา มาก็ขอน้อมไหว้ปาทะตังผู้แห่งองค์พระพุทธเจ้า อันว่าบุญตังมวลขออาราธนา มาตั้งอยู่ในปิมปาสาลูกเจ้าตกเมื่อแน่เตอ ภะคะวา อันว่าพระพุทธเจ้าได้เถิงสัพพัญญูตญาณในกาละเมื่อใด ตังอันตังญาณัง อันว่าญาณอันนั้นหาที่สุดบ่ได้ ขออาราธนา มาตั้งอยู่ในองค์พระพุทธรูปเจ้าองค์คำ ถละต่อเต้า 5,000 พระวรรษานี้เตอ อันว่าญาณ 16 ก็ดี อริยสัจธรรมตังสี่ก็ดี มรรคญาณตังแปดก็ดี โพธิปักขิยธรรม 37 ก็ดี ขออาราธนาเข้ามาตั้งอยู่ในองค์พระปิมปาสาลูกเจ้าทุกเมื่อ เพื่อหื้อได้เป๋นที่ไหว้ และสักการะปูจาแก่คนและเทวดาตังหลาย ถละต่อเต้า 5,000 พระวรรษา และขออาราธนาเทวบุ ได้สมดังกำผาถนา จุยังจุประก๋านนั้นจุ่งจะมีเตี้ยงแต๊ดีหลี Namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ, namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ, namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ, namāmi kammaṭṭhānaṃ nibbānagamuppāyaṃ, namāmi kammaṭṭhānakācariyaṃ nibbānamagguddesakaṃ. Accayo no bhante accagamā yathābāle yathāmūḷhe yathāakusale, ye mayaṃ buddha dhamma saṅgha kammaṭṭhānaṃ kammaṭṭhānakācariya saṅkhātesu pañcasu atīte vā paccuppanne vā āvi vā yadi vā raho vā kāyena vā vācāya vā manasā vā pamādaṃ vā agāravaṃ vā akāsibhātisvā yathādhammaṃ paṭikaroma. Tesano bhante buddhādiratanapañcakaṃ anukampaṃ upādāya accayaṃ accayato paṭiggaṇhantu sabbaṃ dosaṃ khamantu no. Sādhu, sādhu, sādhu. ก่อนจะจุดเทียนชัย อันเป็นปฐมฤกษ์แห่งการสมโภชพระพุทธปฏิมาประธาน ศาลาบอกไฟเกียมเนิง บาทกองกองวงเข้าประจำที่เนิง นาศักดิ์อยู่กองอุ้ย ไผอยู่ละกังเด้ง เจนใดจอกใดวัดบ้านโป่งหลวง เข้าประจำเนิง ไหว้สาปานฟังดีเด้อเนิง ฟังพระครูจะสั่ง ไหว้สาบารมีธรรมศิษย์ยอดกตัญญู ท่านพระครูปิยศิลทัศน์ มหาบัณฑิตปริญญาโท เจ้าคณะตำบลอินทขิลเขต 2 พระอุปัชฌาย์ป้ายแดง ศิษย์ยอดกตัญญูประธานจัดงาน สมโภชพระพุทธรูปได้เจิม อิติปิโส svākkhāto supaṭipanno แล้วก็ติดทองคำเปลวสามแผ่น แผ่นที่หนึ่ง อิติปิโส คุณพระพุทธเจ้า 56 แผ่นที่สอง svākkhāto คุณพระสัทธรรม 38 แผ่นที่สาม supaṭipanno คือคุณพระสงฆ์ รวมแล้วพระพุทธ 56 พระสัทธรรม 38 พระสังฆเจ้า 14 รวมแล้วเป็น 108 เท่าลูกประคำของพระคุณเจ้า และท่านจะได้จุดเทียนชัยเป็นปฐมฤกษ์ ปัดกองกองวงเตรียมพร้อม พุกตะไลไฟพะเนียง บัสโบกจักจาเตรียมพร้อม ของอุ้ยของชัยมงคลเตรียมพร้อม ระฆังเด้ง ที่อยู่ห้อยตามวัดตามวา เช่นโบราณบ้านเมือง ได้เตรียมให้พร้อม พระสงฆ์ก็จะได้สวดเจริญพระคาถาจุดเทียนชัย บัดนี้พร้อมแล้ว ณ บัดนี้ แห่งกองแห่งกอง ที่กองเว้ยเนอ สาธุ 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 บั้งไฟตีเนอ Sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu sabbasotthī bhavantu te. ลงกอง ลงกองเนอะ ลงกอง ลงกองเนอะ กราบเรียนคุณธินวัฒน์ ศิษย์ยอดกตัญญู ได้ให้เกียรติขึ้นไปจุดเทียนน้ำพระพุทธมนต์ ที่ขันสาครหนึ่งที่ประธานสงฆ์ กราบเรียนท่านครับผม ต่อไปจะได้อาราธนาพระปริตร บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ตั้งลำพิสดาร ทุกบทในล้านนาประเทศ จะได้เรียกว่าสวดมนต์ตัน ธรรมรัตนสูตรมหาสมัย ในวันพูกสืบชะตากันก่อน สวดหรือเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักร ก็เป็นบทพิเศษ Bhummānaṃ devānaṃ มาทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล นานๆ นานๆ สิมึง หมุน หมุน เอาอันแข็งออกมา อันที่มันอ่อนเข้าข้างใน เชิญทุกท่านพนมมือ จะได้อาราธนาพระปริตร บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรสืบไป เดี๋ยวนะ โอ้ เรียนเชิญคุณธินวัฒน์ทั้งสองเล่มนะครับ ทั้งสองเล่ม มีเจ้าหน้าที่วัฒนธรรมมาบอกพ่อครูว่ามีสองเล่ม ขอเรียนเชิญท่านทั้งสองเลยนะครับ Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya dhammacakkappavattana-suttaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya dhammacakkappavattana-suttaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya dhammacakkappavattana-suttaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cādayo catulokapālā rājā yamarājā indo vessuvaṇṇarājā ariyametteyyo bodhisattāvakādayo ariyasāvakā ca puthujjanā kalyāṇā ca sammādiṭṭhi ye vā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā ito ṭhānato yāva paramparā imasmiṃsu cakkavāḷesu devatā yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Virūḷho buddhasāsane arogā sukhitā hontu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo me sabbabuddhānaṃ dvattiṃsavaralakkhaṇo, taṇhaṅkaro mahāvīro, medhaṅkaro mahāyaso, saraṇaṅkaro lokahito, dīpaṅkaro jutindharo, koṇḍañño janapāmokkho, maṅgalo purisāsabho, Nibbindho anupakkhantu ārogyena sukhena ca. Aṭṭhavīsati me buddhe yo naro saraṇaṃ gato kappāni satasahassāni duggatiṃ so na gacchati. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Ime bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu. cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahānanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhū sukhaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi akuppā me vimutti ayamantimā jāti natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddaṃ anussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddaṃ anussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddaṃ anussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddaṃ anussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddaṃ anussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā Pubbaṇihata devā saddamanussāvesuṃ. Subhakiṇhakānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā asaññī sattā devā saddamanussāvesuṃ. Asaññīsattānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā vehapphalā devā saddamanussāvesuṃ. Vehapphalānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā avihā devā saddamanussāvesuṃ. Avihānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā atappā devā saddamanussāvesuṃ. Atappānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassā devā saddamanussāvesuṃ. Sudassānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassī devā saddamanussāvesuṃ. Sudassīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā akaniṭṭhakā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa aññākoṇḍaññatavena mā ahosīti. Koṇḍañño vappo bhaddiyo mahānāmo ca assaji. Ete pañca mahātherā pañcavaggīti vuccare. Dhammacakkappavattanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakkhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahā paññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate, mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ. Mahāsamayasutte ca atthamaṅgalasuttake samācite rāhulo vate dhammacakke parābhave devatā samitiṃ tattha appamāya anappakanā dhammadisamayo cetāgaṇatto asaṃkhayoti. Temiyo nāma bhagavā seṭṭhavattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissanti kusalāṭṭhadhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Mahājanako nāma bhagavā seṭṭhavattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissanti kusalāṭṭhadhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Suvaṇṇasāro nāma bhagavā seṭṭhavattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissanti kusalāṭṭhadhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Temiyo nāma bhagavā seṭṭhavattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissanti kusalāṭṭhadhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Mahosadho nāma bhagavā seṭṭhavattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissanti kusalāṭṭhadhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Bhūridatto nāma bhagavā seṭṭhavattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissanti kusalāṭṭhadhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Nandakumāro nāma bhagavā seṭṭhavattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissanti kusalāṭṭhadhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Nārado nāma bhagavā seṭṭhavattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissanti kusalāṭṭhadhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Vidhuro nāma bhagavā seṭṭhavattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissanti kusalāṭṭhadhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Vessantaro nāma bhagavā seṭṭhavattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissanti kusalāṭṭhadhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Siddhattho nāma bhagavā seṭṭhavattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissanti kusalāṭṭhadhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Dānapāramī sampanno, dāna upapāramī sampanno, dāna paramattha pāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Sīlapāramī sampanno, sīla upapāramī sampanno, sīla paramattha pāramī pāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Nekkhamma pāramī sampanno, nekkhamma upapāramī sampanno, nekkhamma paramattha pāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Paññā pāramī sampanno, paññā upapāramī sampanno, paññā paramattha pāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Viriya pāramī sampanno, viriya upapāramī sampanno, viriya paramattha pāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Khanti pāramī sampanno, khanti upapāramī sampanno, khanti paramattha pāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Sacca pāramī sampanno, sacca upapāramī sampanno, sacca paramattha pāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Adhiṭṭhāna pāramī sampanno, adhiṭṭhāna upapāramī sampanno, adhiṭṭhāna paramattha pāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Mettā pāramī sampanno, mettā upapāramī sampanno, mettā paramattha pāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Upekkhā pāramī sampanno, upekkhā upapāramī sampanno, upekkhā paramattha pāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Dasa pāramī sampanno, dasa upapāramī sampanno, dasa paramattha pāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Samatiṃsa pāramī sampanno, samatiṃsa upapāramī sampanno, samatiṃsa paramattha pāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Buddho anantādiguṇo vata so bhagavā. Dhammo anantādiguṇo vata so bhagavā. Saṅgho anantādiguṇo vata so bhagavā. Itipi arahaṃ. Yo cakkhumā mohamalāpakaṭṭho, sāmaṃ va buddho sugato vimutto, mārassa pāsā vinimocayanto, pāpesi khemaṃ janataṃ vineyyaṃ. Buddhaṃ varantaṃ sirasā namāmi, lokassa nāthañca vināyakañca. Tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Dhammo dhajo yo viya tassa satthu, dassesi lokassa visuddhimaggaṃ. Niyyāniko dhammadharassa dhārī, sātāvaho santikaro suciṇṇo. Dhammaṃ varantaṃ sirasā namāmi, mohappadālaṃ upasantadāhaṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsame sīladiṭṭhino. Tapo upādāya laddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Santā santacittā tisaraṇaṃ saraṇā etha lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇappāyā vata sabbakālaṃ. Ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhā suvisesato sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavantu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-āhi-vicchika-maṇisappa-dīpi-accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimaggave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇaṃ paṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthera Dhammaṭṭhitatā ca ñātakā nañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusappamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto cha chadidānāni abhabbo kātuṃ idampi saṅghe devatānaṃ parittaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācāya uda cetasā vā, abhavuso tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhā nissandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi devānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yataṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko hosu ca suhusu ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Napatako hiṃsi mamaṃ hiṃsi dipatako mamaṃ catuppado hiṃsi mamaṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni sirīsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ khandhaparittaṃ. Sambodhisamphāre nibbānaghorayo niyaṃ tena saṃvihi tālābhaṃ mahāsataṃ vane cālacirasaṃ vāyamantābhineva sakkhiṃ sokkaniko brahmamakkhanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Dayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasā brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Khemaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Moraparittaṃ. Yassānussaraṇenapi antarāyēpi pāṇino patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā sabbupaddavā jalamaggā yathā corādisambhavā gaṇanā ca muttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtagubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace manissā devānaṃ saddamaddhānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokayatha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokayatha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokayatha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokayatha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce bhikkhū devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissanti bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so paṭighīsantīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokayataṃ pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissanti bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyethāpi nopi pahiyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññakaṭṭhānaṃ vā rukkhamūlakaṭṭhānaṃ vā suññāgāragattānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, tvameva tasmiṃ samaye anussarā. Iti so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissanti bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyessati. No ce maṃ anussareyyattha, atha dhammaṃ anussareyyattha, svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissanti bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyessati. No ce dhammaṃ anussareyyattha, atha saṅghaṃ anussareyyattha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissanti bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyessati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussaretha sambuddhaṃ, bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha, lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha, niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha, niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha, puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessatīti. Dhajaggapaриttaṃ. Sāsane sādhu sammate amanussehi caṇḍehi sattā kibbisakāribhi parisānañca dassanaṃ ahiṃsāya ca guttiyā yaṃ desesi mahāvīro, taṃ bhaṇāma he. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino, ve Yaṅkiñcāpi bhūte loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ dhammaṃ santi uttamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Te ca sambudhā anekasatakoṭayo, sabbe buddhā asamasamā, sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti asapattaṇṇamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā, brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhāsasahi nāyakā, dvattiṃsa rakkhaṇūpetā sītyānubyañjanādharā, byāmappabhāya suppabhā, sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbaññuno. Ete sabbe khīṇāsavā jinā mahaphalā, mahātejā mahāpaññā mahabbalā mahākāruṇikā dhīrā, sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū mahassāsā saraṇā ca hitesino, sadevakassa lokassa sabbe ete parāyanā. Tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi parisuttame, vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā, sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ, tehi bhavatu sambuddho mutto sabbabhayena ca, sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṃ ṭhānavodanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhāvutthānaṃ yañca sādiṭṭhitaṃ gaṇhe, therassa purimānassa lokanāthena bhāsitaṃ, tampādāyi mahantena parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitaṃ voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā munina sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ sotthinā atthaladdhaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Saha atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hohi saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāhitā, santo sappurisā loke devadhammāti vuccare. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi kesā pākārasaṇṭhitā. Jinānaṃ balasaṃyutte dhammapākāralaṅkate, vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. buddhatejasā jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālito vijayappañjaraṃ paṇṇarasaṃ gacchāmi. Tīṭṭhā. Vijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajjo rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena ca sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā hālāhale. Tasseva ānubhāvena hontu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hontu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Saccaṃ devamanussānaṃ dhātukaṭṭhiṭṭhikarasaṃ gambhīraṃ dāvanaggiva sabbabhayāti vināsantu. Ekadā vītiṃ catupañcasatadinnaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu jīvitadānaṃ dadantu te. Jīvitadānaṃ dadantassā āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hontu devo sukhī sadā. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ samparāyanaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu dānaṃ dānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ evaṃ mahiddhikā esā jātikā puññasampadā tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhassa vijayo niṭṭhito. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine saccabalamavassāya saccakiriyamakā sahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. So bhagavā sammādisampāramī yo pūretvā sabbakilese pajjitvā anuttaro sammāsambodhiṃ abhisambuddho devanāmāti devo sakkanāmāti sakko brahmānāmāti brahmalokānātho bhāgyavandakāti hitakaraṇīhi bhagavatena dānamo so bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata so bhagavā arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo Vajirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo Vajirapākāro so bhagavā itipi sugato sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho Vajirapākāro so bhagavā itipi lokavidū lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo Vajirapākāro so bhagavā itipi anuttaro anuttaro vata so bhagavā. Anuttaraṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ sirasā namāmi. Chaṭṭho Vajirapākāro so bhagavā itipi purisadammasārathi purisadammasārathi vata so bhagavā. Purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Sattamo Vajirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthānaṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthānaṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo Vajirapākāro so bhagavā itipi buddho buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Navamo Vajirapākāro so bhagavā itipi bhagavā bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Dasamo Vajirapākāro so bhagavā itipi vaṭṭaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vaṭṭaṃ sirasā namāmi. Jayapākāra niṭṭhitā. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu sabbaantarāyāpi vinassantu sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu dīghāyukā tuyhaṃ hotu satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. buddho sambuddho khippaduttamo buddhamaṅgalamāgamma sabbadukkhā pamuñcare. Dhammo maṅgalasambuddho gambhīro duddaso anubrahmā maṅgalamāgamma sabbabhayā pamuñcare. Saṅgho maṅgalasambuddho dakkhiṇeyyo anuttaro saṅghamaṅgalamāgamma sabbarogā pamuñcare. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā aviruḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Sādhu vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesadhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. วันตาน้อยหลวงปู่เนอ Sādhu vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Sādhu. เล็กไม่โมโหก็เมาหัวสีฟ้าเนี่ย Sādhu sādhu. บัดนี้พระสังฆเจ้า 12 รูป อันเป็นคณะสงฆ์อำเภอแม่แตง เพิ่มก็มา คนคุมเครื่องรับไม่ได้ พี่เจ ได้เจริญพระพุทธมนต์ เป็นเวลา 2 ชั่วโมงเต็ม เรียกว่าสวดมนต์ตันทุกบททุกตอน อันมีธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเป็นต้น เอามาถวายเพื่อ ปัดกองของวง ส่งเทวดาก็เลย เดี๋ยวเราจะได้เทศน์ธรรมกันทีหนึ่ง เทศน์ธรรมเสร็จแล้วก็จะใส่เบอร์ และเทศน์ธรรมกันที่สอง แล้วเราจะตามเตียนสรสญาณ ไขตาพระเจ้า สืบไปมันแล้วไปเลยเนอะ เข้ามธุปายาส ก่อนเข้าเลยเนอะ ก่อนเข้ามธุปายาสเลย แห่กอง แห่กอง จับระฆัง จับเบงเนอะ นิมนต์พระคุณเจ้าได้ลงมาเปลี่ยนอิริยาบถ เข้าห้องน้ำห้องสุขากันนะครับเนอะ ไหว้สาพระเจ้าพระสงฆ์ลงมาก่อน พุทธทานคำเดียวเลย แต่งตัวคนเข้า สำนักพระพุทธศาสนา สำนักงานวัฒนธรรมลงมานิคนเนาะ ลงมานิคนเอาธรรมนี่ขึ้นเมือง แกะเอาธรรม ปฐมสัมโพธิคาถา เอาขึ้นมาหนึ่งกัน แกะเอาธรรมปฐมสมโพธิ นิมนต์ครูบาลงมาเปลี่ยนอิริยาบถ ตอนเจริญพระพุทธมนต์สองเวลา 2 ชั่วโมงปลาย 2 ชั่วโมง 9 นาที ครูบาเจ้าวรพจน์ ปิยพุทโธ ด็อกเตอร์ เป็นประธานเจริญพระพุทธมนต์ ทีนี้เรียบร้อย พักอิริยาบถก่อน บุญครูบาจะได้ไขตาพระเจ้าต่อ ดมยาด้วย วัฒนธรรม เอาธรรมครูบาวัดบ้านเป้า ครูบาจีเอ็ม ครูบาเจน เทศน์ธรรมอันแรก